מספר לפניכם שהרב שך זצ"ל היה אומר שבשבילו גן העדן זה סטנדר ורמב"ם, והבוקר הם זכו לטעום מטעמה של ישיבה, ואמרו לי עכשיו אם אפשר שכל חודש לחזור על האקספריונס הזאת, על חוויה נפלאה. תודה רבה כבוד הרב. שמחה גדולה בשבילי שהחלום של כבוד הגאון הרב עבד אל חאק התגשם, ואני חושב שיש לנו בהרבה דברים חלומות משותפים. אנחנו חולמים להגדיל תורה ולהדירה, להרבות כבוד שמיים, ושבאמת הבתי כנסיות והבתי מדרשיות בנתניה יהיו מגדל אור וישמעו רחוקים ויבואו, ובעזרת השם נזכה כולנו להרבות כבוד שמיים בעולם. אמן. Vous avez compris ça? אני רוצה אולי כמה מילים, כמה דברי תורה בקצרה. הגמרא אומרת במסכת חגיגה, 3 הקדוש ברוך הוא בוכה עליהם בכל יום. על מי שאפשר לו לעסוק בתורה ולא עוסק, על מי שאי אפשר לו לעסוק בתורה ועוסק, ועל אחד שהוא פרנס רע לציבור. נשאלת השאלה, הקדוש ברוך הוא בוכה על מי שיכול לעסוק בתורה ולא עוסק, אנחנו מבינים, אבל מה יש לבכות על מי שלא יכול לעסוק בתורה ועוסק? במקום שהקדוש ברוך הוא ישמח, הקדוש ברוך הוא בוכה על מי שלא עוסק בתורה. La Gemara nous enseigne qu'il y a 3 personnes pour lesquelles Akadosh Baruch Hu fait couler des larmes en quelque sorte. Il pleure, si on peut ainsi dire. Il pleure pour celui qui ne peut pas étudier la Torah et qui étudie, celui qui pouvait étudier la Torah et n'étudie pas, et celui qui est président de communauté, chef de communauté, mais qui a de l'orgueil et qui se comporte mal avec ses fidèles, et avec ses sujets. Eh bien, la question qu'a posée le Rosh Yeshiva, on comprend pourquoi Hachem pleure pour celui qui ne profite pas de l'occasion d'étudier la Torah, alors qu'il ne peut. Mais comment on peut comprendre qu'Hachem pleure pour celui qui ne peut pas étudier, malgré tout il s'investit dans l'étude. Au contraire, il devrait s'en réjouir. Pourquoi est-ce qu'Hachem pleure pour cette raison? אני רוצה לשאול שאלה נוספת, שזה תוספות במסכת סנהדרין בדף ז'. הגמרא אומרת, תחילת דינו של אדם על דברי תורה. אדם לעתיד לבוא, הדבר הראשון שידון אותו בבית דין של מעלה, זה על דברי תורה שנאמר, פותר מים ראשית מדון. אין מים אלא תורה, ופותר מים ראשית מדון. ראשית מדון, הדיון הראשון שידון את האדם זה על דברי תורה, אם הוא למד תורה או לא. שואלים תוספות, הלוא הגמרא אומרת בפרק במה מדליקים, שהדבר הראשון שואלים את האדם אם נסעת ונתת באמונה, ואחרי זה שואלים אותו עסקת בתורה. אז על מה שואלים אותו קודם? אם הוא למד תורה, או ששואלים אותו קודם אם עסקת בתורה? אומר תוספות בתירוץ השני, קודם שואלים אותו אם נסעת ונתת באמונה, אבל דנים אותו קודם על דברי תורה. והשאלה נשאלת, מה מעניין את הקדוש ברוך הוא קודם? הלימוד או אם נסע ונתן באמונה? אם מעניין קודם הלימוד, שישאלו קודם אם עסקת בתורה. אם מעניין קודם נסעת ונתת באמונה, שידונו קודם נסעת ונתת באמונה. מדוע שואלים קודם נסעת ונתת באמונה, אבל דנים קודם על דברי תורה? La Gemara nous enseigne sur la base du pasuk Poter Maim Veshit Madon, c'est que Tchila Dino Shel Adam al Divrei Torah. Le jugement premier que l'homme va devoir passer en arrivant après 120 ans devant le tribunal céleste, c'est le fait qu'il n'a pas étudié la Torah. Et d'autre part, le Tosfot pose la question, c'est qu'on retrouve une autre Gemara qui dit, dans la Sren Shabbat on retrouve ça, que d'abord on pose la question à l'homme, Nasata venatata ve'emuna, est-ce que ton business a été dans l'honnêteté? Et ensuite on lui demande, Karata itim la Torah, et est-ce que tu as fixé du temps pour l'étude? Alors, Tosfot dit, alors qu'est-ce qu'on fait? On commence le jugement d'abord pour les livrets Torah ou bien d'abord pour l'honnêteté dans les affaires? Alors Tosfot répond, la question elle est posée d'abord par rapport au business. Est-ce que tu étais honnête? Mais au niveau du jugement, on est jugé d'abord pour le Bitul Torah. La question que pose le Rosh Yeshiva, mais qu'est-ce qui est primordial pour un Kadosh Baruch Hu? C'est le Limud Torah ou bien l'honnêteté?
Si c'est l'honnêteté, alors c'est cela qu'il faudrait poser comme question et juger. Et si c'est la Torah, donc c'est la première question et c'est le premier jugement. Pourquoi est-ce que la question elle est par rapport à l'honnêteté et le jugement il est par rapport au bitul Torah? אני רוצה לומר תשובה, שהתשובה ביסודה אמר אחד מגדולי בעלי המוסר, רבי צלב בלזר שמו, רבי צלב פטרבורגר. אבל אני רוצה קודם לכן לומר דברי המדרש בפרקי דרבי אליעזר, פרקי תנת ורבי אליהו. תנת ואליהו מביא פעם אחת הייתי מהלך ממקום למקום ומצאני אדם אחד שלא היה בו לא מקרא ולא משנה והיה מתלוצץ ומלעיג בדברים ובא כנגדי. אמרתי לו, בני, מה אתה משיב לאביך שבשמיים ליום הדין? מה אתה עונה אם ישאלו אותך למה לא למדת? אמר לו, רבי, יש לי דברים שאני משיבו. בינה ודעת לא נתנו לי מן השמיים שאקרא ואשמע. אמרתי לו, בני, מה מלאכתך? מה כבודו עושה? ואמר לי, צייד אני. אמרתי לו, בני, מי לימדך? ואמר לך שתביא פשתן ותהרגהו מצודות ותשליכהו לים ותעלה דגים מן הים. אמר לו, רבי, בזה נתנו לי בינה ודעת מן השמיים. ואמרתי לו, ומה להביא פשתן ולהרוג מצודות ולהשליך לים ולהעלות דגים מן הים נתנו לך בינה ודעת מן השמיים? ולדברי תורה שכתוב בה כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו לא נתנו לך בינה ודעת מן השמיים? מיד היה מרים קולו ומתענח ואמרתי לו, בני, אל ירא לך, אלא כל שאר בני אדם באי עולם הם משיבים תשובה זו ועל אותו עניין שהם עסוקים בו, אבל מעשיהם מוכיחים עליהם ועליהם ועל כיוצא בהם ועל עושים כמעשה. מה הוא אומר הכתוב? ובושו עובדי פשתים שריקות והורגים חורים. עד כאן לשונו. רגע, נסביר את זה, קודם צריך להגיד דברי המדרש. Le Midrash raconte qu'il y avait une fois un homme qui avait rencontré Eliyahu Hanavi. Il lui a dit, dis-moi, je vois que tu passes ton temps à te moquer des gens, même te moquer, ridiculiser la Torah et les mitzvot. Tu sais qu'un jour tu vas devoir rendre compte, tu seras jugé devant Hachem. Il lui a dit, mais j'ai déjà préparé mon prétexte, mon argument de réponse, ma plaidoirie. Il a dit, comment ça? Il lui a dit, je vais dire à Dieu, tu ne m'as pas donné du sechel pour comprendre, j'ai pas d'intelligence, comment tu veux que j'étudie la Torah? Tu ne m'as pas donné les outils de travail. Il lui a dit, ah bon? Dis-moi quelle est ta parnassa. Il lui a dit, moi je suis un pêcheur. Il a dit, tu peux me dire comment tu fais? Il dit, ben, je sème du lin. Et ensuite, je fabrique avec ces tiges de lin des filets. Et avec ces filets, je les lance dans la mer quand c'est la marée basse. Et après, à la marée haute, je récupère les poissons. Et en fonction de la taille des poissons, je réajuste les maillons du filet. Il a dit, attends. Pour ça, tu crois que le sechel, on t'a donné Minat Shamayim pour le pain, pour ton gagne-pain et pour ta vie éternelle. On ne t'a pas donné de sechel. Le Rav Yitzhak Peterburger, c'était Rav Yitzhak Blazer, l'élève de Rav Israël Salanter, qui cite ce midrash pour introduire en préambule la réponse qu'il va donner. מה שרוצים לשאול את האדם זה אם למד את התורה, אבל כדי למנוע מהאדם להגיד תירוצים, לבוא ולהגיד לא יכולתי, לא היה לי שכל, קודם שואלים אותו כבודו, מה עסק, מה למד? אם כבודו היה לו עבודה, עסק, התפרנס, נשא ונתן באמונה, אחרי שמבררים את זה אפשר גם לבוא ולתבוע את האדם על דברי תורה. וזהו גם עוד נוסיף ואז זהו גם מה שהקדוש ברוך הוא בוכה על מי שאי אפשר לו ללמוד ולומד. כי אם אי אפשר לו ללמוד ולא היה לומד, אז היה לו תשובה. אבל אם אי אפשר לו ללמוד והוא בא פעם אחת ולומד והוא מצליח, אז יהיה לו תביעה על כל רגע ורגע שהוא לא למד. Extraordinaire. La réponse est la suivante. C'est que quand la personne va arriver devant le tribunal céleste, et elle aura déjà un argument tout prêt en disant « Mais je ne suis pas intelligent, moi je suis bouché. Comment tu veux que j'étudie la Torah ?» Alors d'abord on lui dit « Tu as fait du business. Nasata venatata ve'emuna. » On lui pose la question. « Et c'était quoi ton business? Ceci et cela. » Waouh, quelle intelligence! Comment tu as réussi à monter une entreprise pour pouvoir trouver ton gagne-pain? Tu as vu comment tu as réfléchi? Comment tu as étudié? Comment tu as eu ton diplôme? Comment tu as fait tout ça? Comment tu as réussi à avoir ta parnassa, si ce n'est qu'avec ta chokhma?
Alors à ce moment-là, on va lui dire, la Chokma pour la Parnassa, on te l'a donnée, et pour la Torah, qui est source de vie éternelle, tu vas dire qu'on t'a pas donné de Chokma. Arrête tes prétextes. Tu essaies de te justifier, mais toi-même tu as prouvé le contraire au travers de ta vie de tous les jours. Et il dit, non, c'est ça le pshat. Pas que je m'en fous de fleurs. Pour celui qui ne peut pas étudier, et il étudie. Ça veut dire quoi? Quelqu'un qui pensait qu'il n'avait pas de chokma pour l'étude de la Torah. Et voilà qu'un jour, il a été invité à l'Yeshiva, et il s'est assis étudier. Et il a vu qu'il a tout compris. Alors on dit, oh, lui il croyait que Yves Charlie le mode. Mais maintenant, on est l'omède. Maintenant qu'il a étudié, qu'il a des capacités. Et lui-même n'était pas conscient de ses capacités, de ses facultés. Là, maintenant, ça commence à devenir sérieux. Et maintenant, il croyait qu'il allait avoir des prétextes. Mais Akadosh Baruch Hu lui dit, tu as vu ce jour-là comment tu as été capable de bien comprendre, d'approfondir. Eh bien, maintenant, une fois n'est pas coutume. Maintenant, il faut que ça devienne la coutume. נסיים את הנקודה הזאת, נגיד עוד נקודה קטנה, אני לא רוצה לעכב את הציבור. רבי צלם לזר אומר את זה, כתוב בפרקי דרבי אליעזר, כתוב שביום כיפור לשטן אין רשות לקטרג. אבל מה הוא בא לקדוש ברוך הוא ואומר לו, תראה איזה יופי הילדים שלך, לבושים לבנים, צמים כל היום בבית הכנסת, כולם בתורה ותפילה. שאל רבי צלם פטרבורגר, אין לו רשות לקטרג, שלא יקטרג, אבל מה פתאום הוא אומר דברים טובים? אמר רבי צלם לזר, אומר, אם היהודים מסוגלים יום שלם, בוקר אחד לשבת ולהתנתק, אז מחר על כל בוקר שלא יעשו את זה, יהיה לה תביעה לכל השנה. Il est écrit que le Satan, Satan en valeur numérique, c'est combien? 364. Combien de jours on a dans l'année? On a 365. Il y a un jour où le Satan n'est pas mastine. Le Satan n'accuse pas le jour de Kippour. Il dit à Kadosh Baruch Hu, tu as un peuple qui ressemble à des anges. Les anges ne mangent pas, les anges ne boivent pas, les anges n'ont pas de plaisir physique, conjugal, rien du tout. Eh bien, à Israël, ils sont comme des malachim. Regarde ce jour-là. Ni ils mangent, ni ils boivent, ni de profit physique, ni même de chaussures, rien du tout, comme des anges. Alors le Rabbi Yitzhak Blazer pose la question, il dit que le Satan n'accuse pas ce jour-là. On a compris. Le jour de Kippour, il est en extase, d'accord. Mais pourquoi est-ce qu'il va maintenant aller plaider en faveur d'Israël? Comment l'accusateur devient justement l'avocat d'Israël? Et c'est pas logique. Qui ne veuille pas accuser, c'est une chose. Mais pourquoi est-ce qu'il plaide en leur faveur? Ça paraît étrange. Il dit en fait, il est très malin le Satan. C'est qu'il veut transformer sa plaidoirie en argument d'accusation. Comment? Il dit à Kadosh Baruch Hu, tu vois, ce peuple est capable d'être un ange. Et qu'est-ce qu'ils sont pendant toute l'année? Si à Kippour, ils ont démontré leur capacité à être comme des malachim, alors où est-ce qu'ils sont toute l'année? אני רוצה עוד 4 דקות, סיפור. שאמר רבי יונתן אייבשיץ, קראנו בפרשת השבוע, כשסיחון כובש את מואב, הכיבוש שלו מתחיל בחשבון. אני אספר את הסיפור ואז נגיד מה אמר רבי יונתן אייבשיץ. מעשה בעני אחד, שהיה לו בת, הגיע לפרקה, היה צריך לחתן אותה, ולעני אין כסף, אין פרוטה לפורטה, ואנחנו יודעים היום צריכים בשביל לחתן בת, צריכים לשלם הרבה כסף. בא אליו שטחן ואומר לו, אם אתה נותן דירה, יש לי חתן מצוין בשביל הבת שלך. מאיפה הוא יביא דירה? הוא חושב. לידו, בבניין לידו, היה וילה גדולה של איזה עשיר גדול. הוא בא לעשיר הגדול ושואל את העשיר, אני צריך מקום, אם אתה מוכן למכור לי מקום קטן אצלך בבית, אני רוצה לתקוע מסמר ולתלות את החפצים שלי בהול. העשיר אומר, מה אתה רוצה? $100,000, אני מוכר לך את המקום. אומר לו, אני $100,000 יקר לי, 100,000 שקל. העשיר חושב לתת מקום מסמר, לתלות חליפה 100,000 שקל. ביום הראשון, חותמים על חוזה כמובן, ביום הראשון אותו אני מגיע, סתם שבת הכובע שלו והולך. ביום השני הוא שם את החליפה והולך. ביום השלישי לוקח את החליפה וזה שם זה. ביום הרביעי הוא שם שקית. הבעיה היא שהשקית הזאת אחרי שעה, שעתיים עושה ריח בכל הבית. מה מסתבר?
העני שם את השקית של הזבל אצל העשיר. העשיר אומר לו, תיקח את השקית של הזבל מהבית שלי. הוא אומר, אני קניתי מקום לשים חפצים, זה מקום שלי. לא עזר שום דבר, עבר יום, יומיים, העשיר כבר החיים שלו הפכו להיות בלתי נסבלים, עזב את הדירה וכל הדירה נשארה לעני. אמר רבי יונתן אייבשיץ, מואב היה מקום כל כך מגודר, שמור, היה בלתי אפשרי להיכנס לשם. היה עיר אחת קטנה שקראו לה חשבון. אומר, סיחון על העיר הזאת הנטושה שם את העין להתלבש עליה, ומשם הוא יכל לכבוש את כל סיחון. אני לא רוצה להאריך בדברים. מלחמת היצר היא המלחמה לתקוע את המסמר. אחרי שתוקעים את המסמר, אפשר משם להתקדם ולכבוש עוד ועוד. היצר הרע לפעמים תוקע לנו מסמרים. ברוך השם, היה שמחה גדולה. היום תקענו את המסמר בישיבה, ואנחנו מניחים את הגמרא, וזה לא משנה אם זה פה, או בבית המדרש של הקהילה. עוד שיעור, ובעזרת השם נזכה כולנו, כמו שאמרנו, להרבות כבוד שמיים, ונזכה לגאולה קרובה במהרה בימינו, אמן. הפלא ופלא, le machal extraordinaire de Rabbi Yonatan Eibeshitz. Vous savez qu'à l'époque, les gens payaient le chatran pour trouver un chidour pour la fille, pour le garçon. Il y avait quelqu'un qui était pauvre, il n'avait pas les moyens, et le chatran vient lui dire, écoute, si tu veux absolument que je trouve un chidour pour ta fille qui est en train de vieillir, il faut que tu fasses l'effort de pouvoir procurer et payer une maison à ton futur gendre. Sans cela, ce n'est pas possible. Il dit, mais je n'ai pas les moyens d'acheter toute une maison. Il a une idée. Il a été voir un riche qui avait une villa. Il lui dit, écoute, est-ce que tu peux me vendre juste la possibilité d'accrocher un clou dans l'un des murs de ta maison? Il dit, ça veut dire ça. Ça veut dire quoi? Il a dit que je puisse accrocher quelque chose dessus. Alors il réfléchit, il dit, je te vends ça à $100 000, ce droit. Il a dit, mais j'ai pas $100 000, j'ai 100 000 shekels. Le riche réfléchit, il dit, 100 000 shekels, ça vaut peut-être la peine. Il me met après tout un clou. 100 000 shekels pour un clou, ça vaut la peine. Et il lui a mis le clou. Le lendemain, il arrive avec son chapeau. Il lui dit, je voudrais accrocher mon chapeau sur le clou. Le lendemain, il accroche sa veste. Il retire le chapeau, il met sa veste. Après ça, il arrive avec un sac. Il lui dit, maintenant je voudrais enlever ma veste, je voudrais accrocher autre chose. Il accroche le sac. C'était quoi? Un sac poubelle. Il y avait dedans des ordures qui se sont mis à pourrir et ça dégageait une odeur nauséabonde. Il a appelé tout de suite, viens ici, retire ce sac, c'est invivable. Il lui a dit, regarde le contrat que tu as signé, tu m'as vendu pour 100 000 shekels le droit d'accrocher ce que je veux sur ce clou. Et c'est comme ça que le riche commençait à mourir de cette mauvaise odeur. Il a dit, c'est impossible. Il a quitté la villa et il a abandonné la maison. Et le bonhomme est venu, il s'est emparé de cet appartement et il a trouvé le chidour pour sa fille. Il avait maintenant une belle villa. Raboté, c'est quoi ce machal? Alors lui donne le machal pour ce qui s'est passé avec Sihon Melech HaEmori. Vous savez que Bil'am ben Beor avait maudit les Moabim au profit de Sihon Melech HaEmori. Il avait dit, Tibane vetikonen, Eich Sihon, ki esh yatsa mecheshbon, ve'achla, ki esh yatsa misihon, ve'achla, em Moab, Tibane vetikonen, כי אש יצאה מחשבון, להבה מקריית סיחון, אכלה עד מואב, בעלי במות ארנון. אוי לך מואב, עבדת עם כמוש, נתן בניו פלגים ובנותיו השבט למלך אמורית סיחון. Ça veut dire que le roi Sihon, il a réussi à conquérir tout le pays de Moab parce que la malédiction de Bil'am lui a fait valoir au moins la ville de Heshbon. À partir de Heshbon, il a conquis tout le reste. Le Yetzer Hara est très malin. Il ne veut mettre qu'un clou dans notre cœur. Et à partir de là, il s'introduit dans notre cœur et il va conquérir malheureusement toute la Neshama du Ben Israël. Et il nous fait glisser dans un monde de Haverot, dans un monde négatif. Il ne faut pas lui laisser la place, même pas pour un clou.
Au contraire, c'est à nous à planter un clou de Kedusha dans le monde du Yetzer Hara. Eh bien aujourd'hui, ce matin, on a planté le clou ici à la Yeshiva. On est venu passer une matinée dans la Kedusha, dans la Torah, dans la Simcha, grâce à Rabbi Michael, le Rosh Yeshiva, qui nous a accueillis royalement. Vous avez vu, c'est incroyable. Il n'a pas demandé un centime. Il nous a fait ça mamash leshem shamaïm. Et il nous a accueillis dans cette Yeshiva. Aujourd'hui, on a goûté au plaisir de la vraie Torah, de la Torah authentique. Mais à partir de ce clou, Be'ezrat Hashem, Be'hagdil Torah ou Ha'adira. À partir de là, on va prendre goût et Be'ezrat Hashem, ça deviendra notre vie de tous les jours. עוד משפט אחד, אני מתנצל, התוכנית שלי הייתה המקורית, שזה תבואו כשהישיבה נמצאת, הייתה שבת חופשית והתלמידים לא נמצאים, אז אני מבקש, זה זכות עבורנו, אנחנו מודים לכם שהגעתם, שתבואו בעזרת השם עוד פעמים כשהישיבה נמצאת, ואז נזכה, ובאו כולם בעברית יחד, נעשה ונשמע בכאחד. Le Rav nous invite pour la prochaine fois, lorsque les élèves d'Aïshiva seront présents. Aujourd'hui, comme c'était Shabbat Choufcha, donc les élèves sont partis pour Shabbat chez eux à la maison, et une fois par mois, ils ont ça. Mais on viendra la prochaine fois, lorsque les élèves sont présents, qu'on puisse mesurer l'ampleur de la dimension d'une étude yeshivatique et de voir ça de nos propres yeux. Baruch Hashem, c'est un son inouï que Akadosh Baruch Hu nous a permis de vivre et qu'on puisse y aller comme ça, mais Hayil el Hayil, de vivre la Torah pleinement et intensément. Et Toda Rabba Shou, כבוד ראש הישיבה, שכבודו יזכה להרבות עוד תלמידים, להעמיד תלמידים הרבה, להפחית פעולות הקדושה, ומה שכבודו עשה הבוקר, באמת בשבילנו זה היה תחיית המתים, ונזכה עוד להשתתף, להתחנק, להרבה זכויות כאלה. שמחה גדולה, שמחה גדולה.